वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह जी. In yesterday's video, we discussed and translated the fourth pauri of Japji Sahib Ji. Today, we will be trying to understand what Guru Pasha is explaining to us in the fifth pauri. ਕੱਲ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਚੌਥੀ ਪੌੜੀ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਸੀ. ਅੱਜ ਇਸ ਲੜੀ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਰਦੇ ਹਾਂ. ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪੰਜਵੀਂ ਪੌੜੀ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ. So first and foremost, let us begin by doing the part of this pauri followed by its translation. आओ सब तो पहला जपजी साहिब जी दी पंजवीं पौड़ी दे पाठ दे नाल जुड़िए और उस तो उपरंत इस पौड़ी दी विचार आप सारियां दे नाल साझी कीती जाएगी जी. सतनाम श्री वाहिगुरू साहिब जी. धन वाहिगुरू साहिब जी. थापिया ना जाए कीता ना होए आपे आप निरंजन सोए. जिन सेविया तिन पाया मान नानक गाविए गुणी निधान. गाविए सुनिए मन रखिए भाओ दुख पर हर सुख घर लै जाए. गुरमुख नादं गुरमुख वेदं गुरमुख रहया समाई. गुर ईश्वर गुर गोरख ब्रह्मा गुर पार्वती माई. जे हाँ जाना आखा नाही कहना कथन न जाई. गुरा एक दे बुझाई सबना जियां का एक दाता सो मैं विसर न जाई. गुरा एक देह बुझाई सबना जियां का एक दाता सो मैं विसर न जाई. So in this pauri, Guru Padshah begins by clearing up a common misconception that people had surrounding God. इस पौड़ी की शुरुआत गुरु पातशाह एक मनौत नूं लैके करते हैं कि दुनिया के लोग मानते हैं जिमें मुसलमान वीर मानते हैं. लाइक आवर मुस्लिम ब्रदर्स बिलीव दैट देयर अल्लाह लिव्स इन मैक्का, भी अल्लाह मक्के विच रहिंदा है. हिंदू वीर मानते हैं कि जो मूर्ति नूं मंदिर दे विच लिआया जाता है, उहदी स्थापना जो मंदिर दे विच हो जाती है तो फिर रब मूर्तियां दे विच रहन लग पैंदा है. The Hindus have a ceremony where they bring their stone idols to the mandir, and then they say that once this stone idol has been placed on a pedestal, that now God lives in it. So what should you do? You should matha take in front of it, do ardas in front of it, give money to it, and then the stone idol will shower you with its blessings. पर इत्थे गुरु पातशाह कहंदे नहीं, असल दे विच थापिया ना जाए कीता ना होए. तुसीं उस विधान नूं, तुसीं कुदरत दे निजमां नूं किसी खास जगह ते तुसीं थाप नहीं सकते भी साडा रब इत्थे रहिंदा है. Guru Sahib Ji says in reality you cannot say that the law of nature, you cannot say that that system of nature can be bound to a specific religious place, can be confound to a specific place in the world. जिवें भगत कबीर जी जदों ब्राह्मण पुजारी दे नाल गल करदे ने, जदों मुसलमान पुजारी दे नाल गल करदे ने, लाइक when भगत कबीर जी asks the Muslim priest, भी इस गल दा मैनू जवाब दे भी अल्लाह एक मसीत बसदा है, भी तुसीं मनदे आ कि अल्लाह मक्के विच रहिंदा है, भी यू से अल्लाह लिव्स इन मैक्का. ठीक है, अवर मुल्क किस केरा भी बाकी सारे संसार नूं कौन चला रहा फिर भी हू इज कंट्रोलिंग द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. ते अज जे सिखां नूं पुछ लईए, इफ वी आस्क अ वैस्ट मेजॉरिटी ऑफ सिक्स वेयर डज गॉड लिव, व्हाट डू वी से गॉड लिव्स एट द गुरुद्वारा, गॉड लिव्स एट दैट स्पेसिफिक रिलीजियस प्लेस. अज सिखां नूं पुछ लईए ते बहुतात गिणती दे विच साडे लोक मनदे की हन कि साडा रब जिहड़ा है वो गुरुद्वारे विच रहिंदा है, साडा रब जिहड़ा है वो किसी खास धार्मिक स्थान ते रहिंदा है. But does Bhagat Kabir Ji's question not apply to us if we have this very same belief? कि भगत कबीर जी दे कीते हुए सवाल साडे ते नहीं लागू हुंदे अज? कि गुरु नानक पातशाह दे, कि गुरु ग्रंथ साहिब पातशाह जी दे कीते हुए सवाल अज साडे ते नहीं लागू हुंदे? कि उन्हां दियां तरकां अज साडे ते नहीं ढुकदियां जे असीं इन्हां मनौतां दे विच विश्वास रखदे हां? And the truth hurts, but the truth is that these questions apply to us today.
ਜੇ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਪੁਜਾਰੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਆ ਤਾਂ ਇਹ ਵਹਿਮ ਨਾ ਪਾਲੀ ਬੈਠੋ ਕਿ ਸਿੱਖ ਪੁਜਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ। ਅੱਜ ਇਹੀ ਸਵਾਲ ਸਿੱਖ ਪੁਜਾਰੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ, ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ। ਨਾ ਕੋਈ ਜਾਣਾ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਬਣਾ ਲਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਮੂਰਤੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਕੋਈ ਜਾਣਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਵੀ ਆਈ ਹੈਵ ਮੇਡ ਗॉड, ਆਈ ਹੈਵ ਕ੍ਰੀਏਟਡ ਗॉड। ਵਾਈ? ਬਿਕਾਜ਼ ਆਪੇ ਆਪ that nature system is self-existing, is self-sustaining। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੇ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਵਿਧਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਮਾਇਆ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਹੈ। ਭਾਵ ਰੱਬ ਨੂੰ ਖਰੀਦਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਵੀ God cannot be bought, like the God of the religious clergy can be bought through donations, through ਅਰਦਾਸਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਪੁਜਾਰੀ ਵਾਲੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਖਰੀਦ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਵੇਂ ਪੁਜਾਰੀ ਵਾਲਾ ਰੱਬ ਤੁਹਾਡੇ ਚਲਾਇਆ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਵੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ, ਦਾਨ ਪੁੰਨ ਕਰੋ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਫਿਰ ਰੱਬ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਗੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਵਿਧਾਨ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਨਿਰੰਜਨ ਹੈ, ਉਹ ਮਾਇਆ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਹੈ। ਵੀ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਹੈ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਉਹਨੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ, ਹਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, one thing is for sure, one thing is definite, we who serves that law of nature, meaning who gains an understanding of that law of nature, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਭਾਵ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਹੈ, ਤਿੰਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਮਾਨ ਮਿਲਿਆ, ਉਹ ਫਿਰ ਵਡਿਆਈ ਦੇ ਪਾਤਰ ਬਣੇ। They were glorified in this world. Their praises are being sung. Why? Because they understood that law of nature, they implemented it into their lives, and they gave the world an understanding. Like Bhagat Kabir ji, like Bhagat Namdev ji, like Guru Nanak Pasha, like our forefathers, like our Guru Paatshah did. ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਏ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ, ਨਾਨਕ ਜੀ ਵੀ ਆਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਸ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਨੂੰ ਗਾਵੋ, ਉਸ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਦੇ ਗੁਣ ਧਾਰਨ ਕਰੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ says we try to gain an understanding of that law of nature, try to gain an understanding of its virtues। ਤੇ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹ ਗਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, when ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ talks about singing, they are not talking about physical singing, ਕੇਵਲ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਕਲਾਮੀ ਗਾਉਣ ਦੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ, ਗਾਵੀਏ ਸੁਣੀਏ, ਅਸਲ ਗਾਉਣਾ, ਅਸਲ ਸੁਣਨਾ ਕੀ ਹੈ? ਮਨ ਰੱਖੀਏ ਭਾਓ, ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰ ਰੱਖੋ, ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ ਭਾਵਨਾ ਰੱਖੋ। When Guru Pasha talks about singing, when they talk about listening, what are they saying? They are saying develop a love towards that understanding within your minds. ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, like we say, I love watching that sport. I love watching basketball. I love watching football. Does that mean you physically love watching it? No, it means that when you watch it, you gain a certain satisfaction. When you watch it, you are in tune with what you are watching. You are in tune with basketball. You know all the players. You are in tune with football. You know all the rules. You know all the plays. You know what strategy will be applied in this situation. Right? Why? Because you are in tune with what you are watching. Guru Pasha says, be in tune with the law of nature. Be in tune to gaining an understanding of that law, of that system. Live your life in sync with that system. ਤੇ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਵਨਾ ਰੱਖਣੀ ਕਿਉਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ? Why should we do these things? ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ, ਜਿਹੜੇ ਦੁੱਖ ਤੁਸੀਂ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਸੀ, the pain that you are feeling by living within the grip of the five vices, within the grip of your vices, Guru Pasha says that pain will be lifted, and then what will happen? Sukh kar le jai. You will be in tune with yourself. ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਫਿਰ ਦੁੱਖ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦੁੱਖ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਕੇ ਸੁੱਖ ਘਰ ਲੈ ਜਾਏ, ਸੁੱਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਰੂਪੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰਗ, ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰਗ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗਿਆਨ ਹਾਸਲ ਕਰਕੇ by obtaining true wisdom, by obtaining Guru's wisdom, ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਫਿਰ ਸਮਝ ਆਈ, then I came to understand that ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ, that God is not bound to a specific religious place, God is all pervading throughout nature.
इस गल की फिर समझ आई कि जिहड़ा रब है, जिहड़ा इक्को ओंकार है, वो किसी खास जगह ते नहीं रहिंदा, किसी खास धर्मक स्थान ते उहदा वासा नहीं, वो रहा समाई है। गुर ईश्वर, गुर गोरख ब्रह्मा, गुर पार्वती माई। Like in Hindu culture, like in the Hindu religion, it is said that there are three main gods and goddesses. We Brahma, who created the world, Vishnu, who takes care of the world, and then Shiv, who destroys the world. भी हिंदू धर्म दे विच ये मनौत प्रचलित है कि तीन मेन देवते हैं। एक ब्रह्मा है जिन्हें धरती नूं बनाया, एक विष्णु है जिहड़ा धरती की पालना करता है, ते एक शिव है जिहड़ा धरती दा नाश करता है। पर गुरु पातशाह कहते हैं नहीं, असल दे विच कोई ब्रह्मा नहीं। देयर इज़ नो ब्रह्मा, देयर इज़ नो सच गॉड्स एंड गॉडेसेस। कोई विष्णु नहीं, कोई शिव नहीं, गुर ईश्वर। ज्ञान राही ये पता लगा कि वो विधान जिहड़ा है वो ढाउंदा है, वो सिस्टम जिहड़ा है वो साडी पालना करता है। गुर गोरख, गो कहंदे ने धरती नूं, रख कहंदे ने रखिया करन वाला। वो विधान जिहड़ा है वो धरती की पालना करता है। दैट लॉ ऑफ नेचर डिस्ट्रॉयज दैट, according to that law of nature, it takes care of the world. And गोरख ब्रह्मा ते उही जिहड़ा कुदरत दा विधान है वो सारा कुछ बना रहा है। गुर पार्वती माई, जिवें आपां आसा की वार दे विच पढ़दे हां भी आपे साजे करे आप, जाए पे रखे आप, तिस विच जंत उपाय कह, देखे थाप उथाप। कहते किसनों कहिए नानका, भी टू whom should we offer our prayers? What God are you talking about? पुजारियों, किस रब दे अगे असीं जाके अरदास करिए? सानू इदां लगदा है कि सब कुछ आपे आप, सारा कुछ कुदरत दा विधान कर रहा है। ते नाल ये भी कहता भी जे हों जाना, if I were to even come to an understanding of the law of nature, if I were to put a limit onto its creative powers, कहते जे मैं समझ भी हासिल कर लवां, जे मैं कुदरत दे निजमां दे उत्ते अंत भी पा लवां, जे हों जाना आखां नहीं, मैं कुदरत दे निजमां दी वडियाई बयान नहीं कर सकदा। I cannot speak of its wonders. Why? Because they are limitless. Its wonders are limitless. Its glory is limitless. It's endless. जे हों जान, देखो एक गल सानू भुला देनी चाहिए है। We should forget one thing, that our Guru Padshah came onto this earth to connect the people with God. भी गुरु पातशाह इस धरती ते रब लभण आए सन जां रब दे नाल जोड़न लई आए सन? बिल्कुल नहीं। गुरु पातशाह ये गल सानू समझाउणा चाहुंदे सन कि रब तुहाडे विच है। गुरा एक दे बुझाई, ज्ञान हासिल करके इस गल नू अपने पल्ले बन ला। गेन एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ द लॉ ऑफ नेचर थ्रू गुरुज विजडम एंड अंडरस्टैंड दिस थिंग कि सबना जियां का एक दाता, कि सारियां दी पालना करन वाला उही कुदरत दा विधान है। that law of nature provides nourishment for all, so मैं विसर ना जाए, may I not forget. Guru Pasha is reminding us that we are all part of that law of nature. So what should we do? We should find how we fit in that system. सानू की करना चाहिए है? सो मैं विसर ना जाए, ये गल ना भुला लो कि तुसी भी उदा पार्ट हाँ, तुसी भी रब दा अंश हाँ, तुसी भी रब दा रूप हो। सो मैं विसर ना जाई, मैं ये ना भुला लवां कि रब मेरे विच है। मेरी भी जिम्मेवारी बनती है समाज प्रति, मेरी भी जिम्मेवारी है अपने आप प्रति। गुरु पातशाह सानू ये गल समझाउणा चाहुंदे सन। गुरु पातशाह wanted us to understand that you may have everything, but if you do not have yourself, then all that you have is worthless. कहते ने भावें पदार्थ तेरे कोल हन, भावें माया तेरे कोल है, भावें मकान तेरे कोल है, पर जे अपना आप तेरे कोल नहीं, जे अपने आप तो तू विसर गया, फिर सारा कुछ व्यर्थ है। सो मैं विसर ना जाई, may I not forget that I have responsibilities to fulfill towards myself and towards the betterment of society. इस करके आओ गुरबाणी पढ़ के, गुरबाणी नू विचार के
ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਕਿ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਰਹੇ ਸਨ। ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਫੈਸਲੇ ਆਪ ਲਈਏ। ਲੈਟ ਅਸ ਰੀਡ ਗੁਰਬਾਣੀ, ਲੈਟ ਅਸ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਗੁਰਬਾਣੀ, ਲੈਟ ਅਸ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਗੁਰਬਾਣੀ ਇਨਟੂ ਆਰ ਡੇਲੀ ਲਾਈਵਸ ਸੋ that we may live with the same confidence that our Guru Padshah lived their lives with। ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵਿਚਾਰ ਕੇ ਇਹ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਕੀ ਹਨ। ਅੱਜ मैं ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪ੍ਰਤੀ, ਸਮਾਜ ਪ੍ਰਤੀ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭਾ ਸਕਦਾ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਡਿਆਂ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਾਂ ਨੇ 500 ਸਾਲ ਪਹਿਲੋਂ, 600 ਸਾਲ ਪਹਿਲੋਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ, ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਨਿਭਾ ਕੇ ਵਿਖਾਈਆਂ। ਅੱਜ ਲਈ ਇੰਨੀਆਂ ਕੁ ਬੇਨਤੀਆਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ ਜੀ। ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਬੁਲਾਓ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ।